Słuchajcie mieszkańcy Bytunia. Z przykazu wielmożnego lorda Hagena ogłosza się co następuje. W związku ze zaistniałą sytuacją do własnego bezpieczeństwa, obywatele powinni unikać lasów i bezdroży naokoło miasta. Co więcej, zabrania się kontaktów ze zbuntowanymi wieśniakami. Od tego momentu Lord Andrzej obejmuje wyłączne dowództwo nad naszą wachą. Wszyscy mieszkańcy Kerzy mają jakiekolwiek przeszkolenie ze zakresu walki, niech wstępują we szeregi naszej wachy. Wszelkie szczotki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną bardziej zaoszczone. Wachty szczególcy bram nie będą przepuszczać żadnego, kto nie ma pozwoleństwa na wchód do miasta. We wszystkich miastach a regionach królestwa zostaje wkrótce stan wojenny. Sędziowie cywilni zostaną pozbawieni swoich prawa, ich obowiązki przejmują królewscy paladyni. Każdy, kto popełni przestępstwo albo sprzeciwi się królewskiej wasze podlego surowej sztrofie. Egzekucją onego prawa zajmie się wielmożny lord Andrzej. Każdy mieszkaniec Bytunia Kery popełni byle jakie wykroczenie, ma obowiązek głosić się do lorda Andrzeja. W związku z atakiem zagrażającym naszemu miastu, każdy mieszkaniec ma obowiązek narychtować się do walki tak jak pozwolą mu jego stan majątkowy. Dotyczy to zaopatrzenia się w zbroja i oręża, tyś natychmiastowe rozpoczęcie treningu bojowego. Najemnik Ewald Kery podstępnie zamordował paladyna Lothara, został osądzony w imię Innosa. Wyrok śmierć bez obwieszenia. Egzekucja odbędzie się za pora dni, a jej akuratny termin zostanie hned ogłoszony. Kowal Ewald został oczyszczony ze wszystkich zarzutów bez jednego ze doradców lorda Hagena. Pogłoski o pojawieniu się drachów we Fajerskiej Dukli nie są prawe. Klachy te są rozgłoszane od wroga Kery, w ten sposób pragnie zasiać strach i trwoga w sercach dzielnego ludu Śląska. Co by oficjalnie zweryfikować a zdementować łunę pogłoski. Oddział dzielnych paladynów z połuzu okrudzoczym został posłany do Fajerskiej Dunkli. Drachy Kery tropiły nasz krainy, zostały zgładzone bezdzielne wojsko pod wodzą lorda Hagena. Wnet król Robar uwolni nację od plagi orków, a w królestwie Nazod zapanuje dobrobyt. Lord Andrzej został mianowany głównodowodzącym miasta Bytu. Lord Hagen oznajmiał, że osobiście uda się do Fajerskiej Dunkli, aby kontrolować załadunek magicznej rudy na swój sił.